Alume Minglaba, MITDC, Commandant Janibio, Josulai Pare, the man Nibia Vitamaro, Microsoft 1000 Dema, Fine Share, Email, Clivo Mativepi, Socrozo, Insert Device, Screenshots of your Mamu Bibia Vitamapare, and so Fine Share, Email, Bibia Mapipare, the Conlu. You can't have it in the wrong Leo in so. Final with my man, fine, and the beer. Share so nearly my email with my man. Quadia Mabe, Blue Moon of my lap, PDF, I'm never more so be you be like me. You will have a solution, not ma. The boss later I was so next going to be by me. Tinyama, your name so I go for Pumaluya Kago you may email address be your email excitement, password have met, have dodging Colome Haru Yiba, you be dodging not ma. Pula and Yavabi. As of your Tinyali Malix are based on Tay, Tay dodging go you may buy upon up along you less of your Tay like Yavabi, flushing. Raja fine if your email address never put up on the live pare, Dima fine. Not how tell of Yavame, fine if your shares of your Nialima, emails of your PDF pineapple. This is a bit of you without change, you without Yavabi. Kobuma Savi go you be bad, my next school you be like bar. No, you be like Yavabi, no? Not who jar ugly for Mantibe, peace go you be a bit of a pare, the Gawa though. Kalaneta Malame. Without him, silence I go. Sorry. Gamakoto and Anne, side to like bar, you without chin. Silence I go native be like me. Nasela Talame, Tabida change ma. Three, comma, 5 so you be like me. No yala be solution in ma. And the cool Salama like me. Maybe do I had a mad ma. Home name ma, clip also had a shibare, ma, for life shibare, but I solution the going though. The little like me, we are saying ma. Salama, maybe does a create like bar, I create a copy like me, you are and the Benet Yama, for life shibare, but I solution of pay also be happy like me. Control you, the only be like bow. The Kuji ma pay or chabby like bar. Copy you be a clip only never tired every party. As a design room, Luro, so any council maybe a little like Bame. Little Buddha another good near Jaws crossing. Yeah, my pitch there when you like Bame, clip of Luro, so can pay like me. Hello, the Gama, Tinalia, Halio, go up and without tongue high, Halio, fetching a solution, weekly tout up with the legal will like bar, controls and an absence. To answer them a bit little like me. The pitch there when like Bame, the can live and pay like me, pitch there with me, be them as I can't hear you about it, and then I tired red in your mouth, strong. Cross your view like me, but you control play who is your better by it, and ma, give a board, my piaba make you go. Mark the board controlling it, what
မောက်ပေါ်ကဝီလီနဲ့လုတ်ပေးရမယ်လို့ပြောပါတယ်ဒီမှာ control လေးကဒီမှာပါမောက်ပေါ်ကဝီလီနဲ့ control လေးနဲ့ဒီလိုလုပ်ကြည့်လိုက်မယ်ဒါကြောင့် zone wheel shot scroll wheel လေးလုပ်တာပဲဖြစ်ပါတယ် scroll zone control နဲ့ wheel လေးနဲ့လုပ်တာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနာလေးကနေပြီးလုပ်ပြီးလို့ရပါတယ် keyboard ပေါ်ကဒီမှာ keyboard ပေါ်က control လေးကိုပြီးတော့ wheel လေးနဲ့ဒီမှာကျဲချုံလုပ်ကြည့်လိုက်ပါဒါကြောင့် scroll နဲ့ wheel လေးနဲ့လုပ်တာပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တစ်ခုအနေနဲ့ကျတော့ insert table ဒီကောင်ပြောပြီးတော့ရှင်ဒီကောင်အရင်တက်မှတ်ထားလိုက်မယ် insert table လေးကြတော့ဒီမှာဘယ်ဟာပဲဆွဲရှေ့မှာဆွဲတဲ့ဟာလေးကိုသုံးတဲ့အခါကျရင်တစ်ခုဆွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သုံးမှာ insert ထဲဝင်ပြီးတော့ shape ထဲကနေပြီးတော့ဆွဲလေးရှိပါတယ်အခုကကြတော့ insert ကနေပြီးတော့ table လေးဆွဲပါမယ် insert table ဆိုတဲ့အတွက် table ဇာတ်ကွက်လေးပဲဆွဲမယ် sorry ကိုလုံးမဲ့နေရာမှာရေဆုံးကလေးချလိုက်ပါကလေးလေးချပြီးတော့မှ insert table ဆိုတဲ့နေရာလေးက table ကိုလုပ်ပြီးလိုက်ပါဒီမှာစာလုံးဆက်ကို home bar ထဲမှာစာလုံးဆက်ကို36ဆိုပြီးကြီးပေးထားတဲ့အတွက် insert ဆိုတဲ့နေရာလေးမှာ table ကဆွဲလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ဇာတ်ကွက်လေးကအကြီးလေးဖြစ်သွားဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဇာတ်ကွက်လေးဆွဲတာပါဒီဇာတ်ကွက်လေးတွေကိုselect မှတ်ပြီးတော့ color ထည့်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်းရပါတယ်နော် color box လို့လာပြီးတော့ color ကြိုက်တဲ့ color မျိုးထည့်ပြီးလို့ရပါတယ်ဒါကြောင့်စာလုံး color ထည့်တာ layout design ဒီဇိုင်းထဲကလာပြီးတော့ color ထည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ခုန home ထဲကကြာတော့ color ထည့်တာစာလုံး color လေးထည့်တဲ့အခါမှာအသုံးပြုတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင် select မှတ်ပြီးတော့ရှင် sorry ဒီလိုတော့ခုနကတော့ select မှတ်လိုက်မယ် shading ဆိုတဲ့နေရာလေးမှာ color ထည့်လိုက်ပါမယ်ဒါကြောင့် insert table ဇာတ်ကွက်လေးဆွဲတာပဲဖြစ်ပါတယ် control ဆက်နဲ့နောက်ပြန်ဆုံးလိုက်မယ်နောက်တစ်ခုနေရာကျ screenshot ရိုက်တာကိုတစ်ခုအသုံးပြုမဲ့ file လေးတွေကိုကိုကတင်ထားမယ်ပေါ့နော် screenshot ရိုက်ပြီးတင်ထားလို့ရပါတယ်ဒီမှာ screenshot ဆိုတဲ့နေရာလေးမှာ insert ထဲမှာရှိရဲ screenshot ဆိုပြီး screenshot ရိုက်လို့ရပါတယ် screenshot တွေကိုဝင်ပြီးတော့ရှင် screen clipping ဆိုပြီးပါပါတယ်ဒီနေရာလေးကဒီလိုပုံစံမျိုးလေးဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ဒီအပေါင်းလက္ခဏာပုံစံလေးကနေပြီးတော့ကလစ်လေးချပြီးဒီမျိုးဆွဲလိုက်ပါဒီနားလောက်လူမျိုးဆွဲလိုက်မယ်ဆွဲလိုက်ပြန်မယ် screenshot ရိုက်ပြီးတော့ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့် screenshot ရိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင်ပြန်ပြီးတော့ပိတ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် insert တွေပြန်ဝင်ပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ခေါက်ထပ်ရိုက်ချင်တယ်ပေါ့နော်ထပ်ရိုက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုပုံစံမျိုးကိုက screenshot ရိုက်ထားခြင်းလဲဒီမှာပုံတစ်ပုံဖွင့်ထားလိုက်မယ်ဖွင့်ပြီးတော့မှဒီကောင်လေးကိုဝင်ပြီးတော့တဲ့ခါကျမှ screenshot ဆိုပြီးတော့လာလိုက်မယ်ဒီမှာတစ်ခါလေးပေါ်လာပါတယ်ပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာမိလိုအပ်တဲ့အပိုင်းဒီကို screenshot ရိုက်ထားလိုက်ပါ screenshot အဲကြောင့် screenshot ရိုက်တာပဲဖြစ်ပါတယ် screenshot ရိုက်တာဒါဆိုလို့ရှိရင် file share email clipboard ဒီပဲ paste ပြောထားတဲ့၅ခုလေးကိုနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီဟာလေးကိုတင်ထားခြင်းနဲ့ဆိုရင် file ထဲကိုသွားလိုက်မယ် file ကနေပြီးတော့ save as ဆိုပြီးတော့ပြီးရင် save ကိုနှိပ်ပြီးလိုက်ပါဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးဒီ၅မျိုးလုံးကိုလုပ်တတ်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီသင်ခန်းစာလေးကိုကြိုက်နေတတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ like and subscribe လေးလုပ်ထားပေးပါဦးကြည့်ရှုပေးရတဲ့အတွက်လည်းအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်